Chapitre 1. La disparition d'El Turel. La brume matinale s'était finalement dissipée pour laisser poindre un magnifique soleil. Le ciel n'affichait plus qu'un beau ciel bleu clair sans le moindre nuage. La température demeurait assez fraîche, mais le seul contact du soleil sur la peau de la cavalière lui mettait du baume au cœur. Elle chevauchait depuis 2 journées, ne s'arrêtant que lorsque ses muscles réclamaient de se détendre ou que le sommeil piquait ses yeux. Sa dernière pause remontait à plusieurs heures, mais la ville d'El Turel n'était plus qu'à une poignée de kilomètres. Elle estimait qu'il lui restait à chevaucher 5 ou 6 heures. Alors, peu lui importait la fatigue qui engourdissait ses muscles, qui faisait parfois fermer ses paupières plusieurs secondes. Elle ne voulait plus s'arrêter. La nuit dernière avait été brève, pénible et bien trop peu reposante. Elle ne l'avait pas voulu trop longue pour se remettre en route le plus tôt possible. Son frère l'attendait à El Turel et il lui tardait de le retrouver. Le rendez-vous à la taverne du casque tordu n'était pas enchanteur. Connu pour ses combats clandestins, mais également entre clients, sa clientèle se voulait malfamée, des gens peu recommandables qui n'hésiteraient pas à se faire justice s'ils se pensaient floués. Ça ne la surprenait pas venant de son frère. Tous deux avaient l'habitude de fréquenter ce genre d'établissement où souvent ils pouvaient faire leurs affaires dans une relative tranquillité. Cependant, même une taverne malfamée au lit dur et grinçant prenait des airs de palais royal pour une voyageuse épuisée. Plus les minutes s'égrenaient, plus la cavalière se sentait bien. Elle parvenait à oublier son corps malmené par la longue chevauchée. Même le manque de sommeil semblait s'amenuiser à chaque foulée de son destrier. Le soleil continuait sa lente escalade dans le ciel, et comme ses rayons gagnaient en intensité, la cavalière rejeta le capuchon de sa cape sur ses épaules. Elle inspira profondément, yeux clos, savourant l'odeur d'herbe humide. Au soleil, elle présenta son visage pour mieux encore apprécier sa chaleur, et comme elle profitait des rayons du soleil, ce dernier pouvait observer la cavalière. La profiteuse n'était autre qu'une petite, mais pourtant charmante Tifline à la peau bleu turquin et la chevelure longue et noire. Sur sa tête, elle arborait 2 cornes de belle taille, semblables aux cornes d'un bélier qu'elle portait avec fierté. Ces cornes donnaient au Tiflin cette apparence inquiétante, démoniaque aux yeux des moins éduqués. Pourtant, avec cette Tifline en particulier, l'inquiétude s'oubliait aisément. Son visage semblait avoir été dessiné avec la plus grande délicatesse. Ses traits étaient fins, un nez de duchesse et des lèvres délicates. Elle avait tout le portrait d'un ange à la peau douce comme la soie, si ce n'était pour son regard un peu trop perçant aux airs bien souvent mutins. Ainsi le soleil ne s'offusqua pas de voir la Tifline baigner son visage dans ses rayons et continua d'irradier sa douce chaleur. Vivifiée par ce sentiment de bien-être, après une journée à chevaucher sous la pluie, elle frappa les flancs de sa monture pour accélérer le pas. Elle pourrait peut-être gagner 1 heure ou 2. Elle avait espéré que sa chevauchée serait désormais rapide, mais les pluies qui s'étaient abattues ces derniers jours avaient provoqué une crue de la rivière Kiontar. Plusieurs kilomètres de la route longeant la rivière se voyaient impraticables, et la jeune femme fut contrainte à chevaucher dans la terre qui bordait la rivière. Trempée d'eau par les pluies, la terre était lourde sous les sabots de son cheval. Elle ne pouvait que ralentir l'allure le temps de pouvoir revenir à nouveau sur la route. En d'autres lieux, ce ralentissement forcé aurait pu inquiéter la cavalière, mais elle chevauchait dans le royaume d'Elturgarde. Beaucoup de marchands aimaient à emprunter les routes de ce royaume en raison de sa sécurité assurée par les cavaliers des enfers, une force d'élite dont la renommée brillait dans tous les royaumes oubliés et paraissait-il même au-delà. Il faudrait être fou ou d'une témérité sans pareille pour se faire voleur de grands chemins en Elturgarde. Aussi, même si elle ne pouvait continuer aussi vite qu'elle le souhaitait, la voyageuse ne se sentait pas en danger. Toutefois, sitôt que la route redevint praticable, elle poussa sa monture à filer aussi prestement qu'elle en était capable. Encore une fois, sa chevauchée fut ralentie lorsqu'elle croisa plusieurs carrioles sur la route, principalement des marchands qui aimaient eux aussi emprunter cette route par la sécurité qu'elle apportait à leur cargaison comme à leur vie. Cependant, les quelques marchands ne firent que dévoiler une longue file de personnes. Certains marchaient, d'autres étaient montés sur des chevaux, 2 ou 3 carrioles venaient accompagner ce spectacle étrange que la Tifline considéra d'un regard intrigué, mais sans s'y intéresser davantage. Elle n'avait que trop l'habitude des mots que l'on portait à son égard par sa seule apparence, pour ne plus avoir envie de discuter sans une réelle raison de le faire. Or, seul lui importait son frère pour l'instant. L'étrange cortège dépassé, elle put à nouveau reprendre son allure rapide. Elle n'avait saisi que quelques bribes de discussion auxquelles elle n'avait prêté que peu d'attention. Des badauds qui disaient qu'une ville était perdue, elle en avait déjà entendu des centaines. Ceux qui perdaient tout dans la ville en question et ensuite maudissaient son administration. Sous le pas pressé de son cheval, les kilomètres avaient été avalés. Elle connaissait cette route. El Turel ne tarderait pas à se laisser apercevoir. Dans quelques instants, elle distinguerait ses plus hautes tours, et puis, après le prochain virage, la cité sainte se dresserait fièrement devant ses yeux. Nichée en haut de sa colline, dominant la rivière Kiontar en contrebas,
La ville fortifiée aux murs blancs s'afficherait arrogante, imprenable, comme à son habitude. Mais ce ne fut pas comme d'habitude. En n'apercevant pas les plus hautes tours de la ville, la Tifline pensa d'abord s'être trompée dans sa position, être plus loin de la ville que ce qu'elle n'avait cru, une erreur qu'elle imputait à sa fatigue. Étrangement, le virage était bien celui dont elle se souvenait. Pourtant, là où l'arrogante cité aurait dû se trouver était désert. Il n'y avait rien. Tirant d'un coup sec les rênes du cheval, celui-ci s'arrêta brutalement, manquant de projeter sa cavalière qui observait, incrédule, le spectacle devant son regard. Ses yeux papillonnèrent, elle les frotta, secoua sa tête, mais rien n'y faisait. La ville d'El Turel n'était pas là où elle devrait être. Reprenant un peu ses esprits, elle relança sa monture à une vive allure, mais rien n'y changeait. Se rapprocher de la colline ne fit pas apparaître la ville. À quelques dizaines de mètres de ce qui apparaissait un cratère, elle mit pied à terre et attacha sa monture à un arbre. Puis, d'un pas maîtrisé, elle s'avança sur la route, jusqu'au moment où elle s'arrêtait soudainement. Debout au bord de ce trou béant qui remplaçait la cité sainte, elle l'observait avec stupeur. Comment une ville entière avait-elle pu disparaître ainsi? Ses yeux se froncèrent tandis qu'elle scrutait plus attentivement la fosse qui lui faisait face. La ville, ainsi que la partie de la colline sur laquelle elle reposait, semblait avoir été arrachée du sol, comme on l'aurait fait d'une souche d'arbre. L'incrédulité laissa place, en l'espace d'un frisson glacial le long de son dos, à la réalisation. El Turel n'était plus là. La cité sainte avait disparu. Cette pensée heurta son esprit à la façon d'une gifle cinglante. Et puis, ce fut une seconde gifle qui ôta toute force à ses jambes. Son frère l'attendait dans cette ville. Ses genoux s'enfoncèrent un peu dans le sol trempé, alors qu'elle continuait de fixer, impuissante, le cratère qui se tenait sous ses yeux. Une larme commença à rouler sur sa joue. La réalisation soudaine lui tordait l'estomac. Ses pensées se perdaient en confusion, comme des sentiments divers se diffusaient en elle. Peur, doute, incrédulité, douleur, incompréhension, déni, acceptation, réalisation. Un maelstrom d'émotions qui brouillait sa réflexion avec toujours cette phrase qui se répétait en écho dans sa tête. Mon frère était là. La Tifline se releva sans savoir combien de temps elle était demeurée à genoux, observant la scène terrifiante de la disparition d'une ville entière. Elle se moquait bien de la ville, elle se fichait des âmes disparues, des richesses perdues. Seul son frère lui importait, et il était dans cette ville. C'était là qu'il lui avait dit de la rejoindre. Mais la ville n'était plus, et son frère, non. Elle ne pouvait accepter cette possibilité. Son frère ne pouvait avoir disparu. Il était plus malin que ça. Il avait dû filer avant la disparition de la ville. Bientôt, il viendrait la retrouver. Ils se moqueraient de son inquiétude, et ensemble, ils reprendraient le cours de leur vie. Perdue et déboussolée, la Tifline récupéra sa monture. Elle attendrait son frère ici. Il viendrait forcément pour elle. Elle descendit vers la rivière et installa une tente aux abords de la Kiontar. Elle s'assura de demeurer bien visible et d'avoir vu un point de vue imprenable sur la route qui, il y a quelques jours encore, menait les voyageurs à El Turel. Elle alluma un feu qui lui sembla bien froid. Ses doigts étaient à quelques centimètres des flammes, mais elle ne semblait pas parvenir à la réchauffer. Le froid qu'elle ressentait n'avait rien à voir avec la pluie fine qui tombait en cette fin d'après-midi. C'était un froid qui provenait de son cœur et se répandait dans tout son corps comme un poison perfide. Elle cria, hurla, jusqu'à ce que ses cordes vocales devinrent trop douloureuses pour continuer. Des larmes perlaient parfois de ses yeux, souvent solitaires, profitant d'un moment de perdition plus intense. Le sommeil finit par la gagner, et elle s'allongea sous sa tente, épuisée par sa chevauchée et les émotions qui se mêlaient en cacophonie. Sa nuit fut pénible, ses rêves hantés par la disparition d'El Turel et de son frère. Elle voyait des images dans ses cauchemars qui n'étaient que le fruit de son imagination. Dans ses songes maudits, la ville apparaissait devant elle. Elle en arpentait les rues, juste derrière son frère. Soudainement, ce dernier lui tendait la main, et elle faisait le même geste vers lui. Leurs doigts s'apprêtaient à se toucher quand un bruit violent, semblable à un coup de tonnerre, les faisait sursauter tous deux. Dans son rêve, elle lui cria de faire attention. Elle tendait encore sa main vers lui, mais sous ses yeux, elle le voyait disparaître. Tous les bâtiments de la ville s'effaçaient comme des poussières emportées par le vent, et soudainement, elle se tenait seule devant le trou béant qui remplaçait El Turel. Quand vinrent les premières lueurs du matin, elle savait qu'elle ne pouvait demeurer ici. Elle ne pouvait attendre son frère. Aussi douloureuse que lui était cette pensée, son frère était parti avec la ville. Rester près d'El Turel était un sot espoir qui n'avait duré qu'une nuit. Elle n'avait pas grand-chose pour commencer ses recherches, mais elle creuserait chaque terrier de lapin. Elle retournerait chaque caillou des royaumes oubliés pour retrouver son frère. Repliant sa tente, elle grimpa sur le dos de sa monture en repensant à ce que son frère lui avait dit. Un nom de famille, le nom d'une ville, deux petits indices qui lui semblaient bien ridicules.
Son cheval au galop, elle soupira en regardant une dernière fois le trou béant qui remplaçait El Turel. Soudainement, le monde semblait beaucoup plus grand et elle se sentait beaucoup plus petite. Elle rabattit la capuche de sa cape et poussa encore un peu l'allure de sa monture. Sa quête venait de commencer.